Accá, onorá ekkán hotáre kéyal goríyoré saiyó né. Bangladecór mazé aññí onorá zedúkkun Rohingya manúic aiyír, é sular mazé kintu ek tigól cúna úde 8000 accíl dé. Mogor ze sular mazé añára 3-4 bosór, 6-7 bosór koros gorí félaiyí, yárfore dahá zadde cúnar dor tin gunná koros óigiyoi. Yáni ze cúnare añára ek tigól 8000 thiañr dóre kintam, éilla cúna 2 lák koros óigiyoi. Tói akír yíanor fisé ki rizen asé dé? Cúnar dor úde kintu Rohingya kemfot uçér dé né náki oinno oinno decót uçér? Yíanor fisé ki rizen asé? Kiyór zoriya cúnar dor uçé dé, kiyór zoriya cúnar dor fore dé, aziya añára sóuwan rizen sai. Ziínor zoriya kintu cúnar dor uçé yátoba nise óde yían. Nombor 1, ze sular mazé kintu dec duniyair mazé larái toiyar ói zagói, larái cúru ói zagói, é sular mazé kintu dec íinor mazé pabilike ekkán ziníc ziyán goré yían óilde ki hoilé, ítara thiañre nozoma, thiañ dola noraké, thiañr dam fori zaibói bóliyoré. Tói ítara ki goré? Thiañre norakíyoré cúna zura. Tóile ítarattú ki laf ó? Foóila cúrur mazé taráttu thiañre ethási yátoba beenk kart loiyóre zikká ikká duk faa noforé. Tói arekkán rizen de ki hoilé, óssa dam loiyóre cúna kini rakédde óile ek thaimor mazé zaiyóre dahá zade cúna íinor dam barí zagói. Ziyánor zoriya dahá zade hob bosór fore becá-becí laf aiyé, dola gorí raké dé cúna íinottú. Nombor 2, ze sular mazé US or dholar komzur ói zagói, yáni baça cóñço ói zagói, é sular mazé kintu cúnar dam barí aái zagói. Kiyólla oinno oinno thiañ loiyóre cúnar dam óssa ói zagói dé étella bóliyoré. 3 nombor, ze sular mazé cis bícor dam barí zagói, é sular mazé kintu insán ókkolé, manúic ókkolé cúnare zoma cúru dóre, cúna ókkol kinakini cúru goré. Kiyá, ek thaimor mazé zaiyóre cúna íbar dam barí aibóu dé yían dekíyoré. Kiyá maincé hoói fare dé thiañ hoó dé yían, zeto to cóñço waz zaibói mogor onóttor mazé cúnar kimot nohomibóu. Étella bóliyoré cúnaye nizor zeggúa dor asé íbaré kontról goríyoré raí faribóu dé étella bóliyoré cúna kina cúru dóre dé. Ziyán onorá dekór. Tóile thiañ zeto to cóñço óigiyoi, cúna kintu cóñço noó. Cúnar dam kintu noforé, zeto to barát asé dé. 4 nombor, zeén niki Caina, Raciya, Indiya dec iíne kintu becá-becí cúna ókkolóre dola goré hókumot ókkolé. Kiyá, ítara hoói fare dé honóttor mazé kintu cúnar dam nohomibóu, cúnar dam zeto to baríbou dé. Ziyánor zoriya kintu maincóttu cúna faa muckil ói zagói. Kiyá, gobormente zodi cúna ókkolóre zoma rakédde óile, thiañ zoma norakíyoré, tóile cúnar dam zeto to barí zagói. Kiyá, maincóttu cúna faon muckil ói zagói dé étella bóliyoré. 5 lombor, añára yián hoói fari dé ze hodún cúnar cañdi ókkol asé íinoré kintu meçittú kurí kuríyoré yátoba tuwai tuwaiyoré neela de zaga ókkolóttu mainin gorí goríyoré. Tói aijkal añára yián hoói fari dé cúnar cañdi zettót bicí hom mila zar, yíanor zoriya kintu kurákurir damor mazé becá-becí thiañ ókkol hóssor cúna tuwaiyáttu. Tói ziyánor zoriya kintu cúna tuwai fare ítarattú cúnare bicí moóñga besa forer. Kiyá, ítarattú cúna tuwaite becá-becí thiañ hóssor dé étella bóliyoré. Yíanor zoriya kintu cúnar dor barí aiyér. Nombor 6, ze sular mazé dec duniyair mazé larái cúru ór, é sular mazé kintu ze hodún investar ókkol asé, investar mani dóro aññí aziya dán loibólla bóliyoré aguri thiañ di, yátoba oinno ekkán códorir mazé aguri thiañ di, laf faibólla bóliyoré, éilla investar íine aguri thiañ de de manúic íine cúna ókkolóre kini raké. Kiyá ítara yián hoói fare dé laráir thaimor mazé thiañr beliyu homi zaileyó kintu cúnar beliyu nohome. Cúna hoóde íin zeto to moóñga wát raké dé. Tói ítara zeggúa ítarar amodoni asé, ítarar dón sombottí asé, íbaré basaibólla bóliyoré ítara ki goré, thiañ loiyóre cúna ókkol kini raké. Tói laásottú dahá za dé thiañ zeto to cóñço ói zagói, ítara ze hodún cúna cañdi lo, íinor dam barí zagói. Tóile añára buzítam de úde Bormár mazé yátoba Rohingya kemfor mazé kintu cúnar dor barédde. Tóile añára yián loiyóre buzí faijjí dé cúnar dor einlla einlla ziníc iínor zoriya kintu barí aiyé dé yá. Acá gorí onoráttu bídiyo ibá bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.